Tungod nga iton bungtuhan giwan an usa iton pinakadako nga bungto sulod iton Eastern Samar, labi na din nga segundo distrito, damo paghihapon iton mga sarakyan pribado man ini or pampubliko in waray mga rehistro ngan kaurugan ini waray gihapon mga driver's license. Ani ba ini ang nagmamaneho gihapon nga minor de edad. Yan ang mga adlaw or yan ang mga oras adi kita na imumutang iton Lugay Street bungto giwan Eastern Samar kundiin iton Land Transportation Office an padayon nga nakabantay didi pag-inspeksyon hiton mga motorista kung kumpleto ba ini hiton era rehistro o hiton era driver's license. Waray ginpipili han panakop han Land Transportation Office Regional Office A kaupod ang LTO Sub-Office ang giwan mapa 4 wheels, 3 wheels ug 2 wheels man ini. So bayan nakuha nga impormasyon ha LTO kira ini ginbubuhat para gihapon ang seguridad han mga motorista. Ilabi na nga damo na itong mga sarakyan nga waray mga rehistro kan mga minor edad pa ang mga nagmamaniho. Ngani iniya na nga ira pagpanakop kaurugan ang mga violations an waray driver's license and driver waray rehistro an motor di ngani expired nga ini. Ratsada ang ira operasyon private o public utility vehicle ang ginpapara agud inspeksyonon kung kompleto ang mga papilis lakip na ang driver. Ini itong pinakalitis nga update din habungtuhan giwan para G1 News TV. Ako niyo tagapagbalita Alfred Joe Pido Upana.